Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bê. Neda Brahîm bi we re ye di bernameya Xetên Bê Firên de. Guhdarên hêja îro em li ser xeta Kornîş in. Xeta herî dirêj li bajarê Qamişlo. Pirsgirêkê vê xetê gelek hene. Ji bo ku em van pirsgirêka baş nas bikin em daketin ser vê xetê û me ev hevdîtin bi şofêr û siwaran re kirin. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen serçava. Bes navê te bi xêr? Navê min Hemîd e. Temam Hemîd di ser xeta Kornîş kar dikin e? Em di ser xeta Kornîş kar dikin. Em ana dixwazin bes ji te bipirsin ser pirsgirêkê vê xetê çi hene, çi tune ye, çi tedayî li we heye. Em dixwazin wilo piçkî ser vî tiştî biştexile. Pirsgirêka me nî ewil Foksê ê Hîzamê teda li me dikin. Berê xeta wa dihatin heya ba dewara Wehdê û ji dewara Wehdê dikemlindin heya dewara a Nadiya Selam û di şer'a Hemamê re diçûn. Îca fetrakê ew cade xera kirin riya wa qulabtin ser riya Wehdê. Îca piştî qulabtin ser riya Wehdê man ser riya Wehdê û ev ev tişta tedên me dike. Yani rakib dimîne li wê de ji xwe war siwar tê heya tên sûkê. Gava giherin walî wê bêtir fêde li me bibe. Yanî inu xeta a Hîzamê û a Kornîş û a Hilêlîkê giş xetik dibe Na, tedaxula xidûta di nava çê dibe yanî. Na, berî wê ev a ser xeta Foksê Hîzamê dibêjin. Tamam erê. Yanî ewila neh xeta Hîzamê ez sandin riya wê goyê çera Xelîl ribê heya ba dewara Wehdê û rast bikemlîn heya ba dewara Nadiya Selamê yanî a dewara Haritey û di wir diçûn. Îca dûr xeta xwe qulabtin valî. Û ja ev tiştê gava qulabtin ser riya Wehdê ev a te'del me kir. Û pirsgirêka a di dua ser riya Wehdê cem îşaretê teqat'ê ev serbîsê Helîlîkê wilo tên. Ê me em wilo dirin û ê Helîlîkê dirin diftilin di wir jî tên. Û ê Helîlîkê bi xwe jî gelek îz'acata ji me re çêdikin û gelek pirsgirêka ji me re çêdikin. Pirsgirêkê çilo? Yanî nîvê cadê kirin wek dewarkê ji xwe re. Te dît nîvê cadê de kirine zehab û iyab di cî de fitilîn. Tiştek navê nîzam vir de wir de iltîzamê pê nakin. Û kes jî wek dibê ne sual û ne cewab ji war nak. Muhasebe tune. Rêz Hemîd ana tesîra rê yanî li gor ev xeta kornîş dirêj ez dibînim. Tesîra rê munasib ji we rê û Xwedê tesîra rê li gor zirûfê anka ne munasib e. Yani 25 werqe her û sibehê êvarê bi tişkî naşixulin. Ince xem heqê benzînê û tatîlata li sînaet nikare her sînaet. Her sînaet dibê merheba ji warê dibê ka 1500 werqê 10,000î. Qitayê seyare yanî ana sîna biha bû. Gelekî gelekî biha bû yani deş qita ber heqdestê malma gelekî biha bûye. Yani heqdestê xwe gelekî distîne. Wê bên wê birqa kişter vekin dibê ka 500 werqî. Yani û tu ji ê rakir dibêjî tu dibê xeyoz tewsîlakê 200 werqî te bin dibê a buhayî. Î ka yaxî ka wer têkev dewsa me de û dûr wê çaxê bê buhayî. Yani tu ji ê ê rakir ê muwatin ru dibêjî dibê 200 werqî dibê pir buhayî. Bes em jî dirin sîna bil muqabil qitayê me û heqdestê wa gelekî buhayî. Ji bo dewamê. Dewama we çawa ye? Xwedê dewama heye dirêj e kin çawa ye? Xwedê ma dewamê sibeh heya ver çixul bi heya zorê wek dibê em xwe diqedînin. Ser hevdû. Ser hevdû dî. Em sibehê derdikevin saet hevdû heya di duwê nîro. Em şixulê saet saet û nîvkê em dirin. Û îca dîsa em tên şixulin heya saet dora heft û nîv heşt. Heseb her yek û ser kêfa xwe taban. Ew heya pişkî wek dibê tişta îdare dikin. Tamam saet xweş. Esarê ê benzînê û mazotê wana ew çawa ne? Xwedê Li gor we ne, ne li gor we ne, benzînê- biha ne, çawa ne? A baş buhayî ne li gor me ye. Û a ne baş jî seyara giştî xera dike. Yanî erê erzan bi 60 werqî ye bes bi muqabil yanî tedê pir li seyarê dike. Yanî dihêlê gehro meselen karburatör bê xetimandin teden mîtor dike dengê sebaba derdixe gelek teda wê ev benzîna han heye ji ber nexweşkayî tê sefandin. Yanî erê sera wê munasib e bes gelekî teda wê jî heye. Yanî berê taksiyê me 200 taksî bûn bûne kêmanî 250 ye al sebîl mîsal. Gi 250 bû bûne 300. Yanî gi taksîk zêde bibe ferq dike. Xeta kornîş bi xwe ji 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 eyar ketiye. Yanî usûla yek gerek kêmanî yani 150 taksî serba bes bû zêde bû jî. Ana Anka teqrîben çend 370 taksî teqrîben. Ya 370 ya 370 di do ye. Ya bo 372. Ge bidin du hevdu xetê gişî bixetîne. Yani ka yê kur rakib wê siwar kin. Baş birêz Hemîd saet xweş û em gelkî kêfxweş bûn te alîkariya me kir bi vê programê. Em jî spasiya we dikin û spasiya we dikin ser vê derfeta ku we da me û yani we hiş dikim dengê xwe bigînin ê xwedî biryar. Baş saet xweş. Ser çav. Merhaba ji te re. Helal ser çavan. Navê te bi xêr? Elî Rifat. Birêz Elî, meşakilê xeta we a Kornîş di nerîna te de çi meşakil hene? Wala meşakilê me em dixwazin hebkî piçkî wilo va qita metayê siyara jî wilo erzan bikin ke banzîn û ke zeyt. Yani banzîn mitwefir e, tu meşkilê banzînê cem me tune. Yani alê banzînê dem gelkî mirtah ne. Yani seraheten wextê wez me banzînê çêbû me digot yani ma wilo. Û piçkî kiriya siyara bela yani mesela xutut hemû 30 wereqe bera a Kornîş jî 30 wereqe. Ji ber vê yekê ana em ino em dibînin bê tesîra ji wir minasib ya na yanî meselen wek ana te got tesîra ehlê lîkê me ino xeta îna ji a kornîş kintir e bes tesîrayê bihatir e derîna te de ev çima wilo ye yanî çima wilo dikin? Min de ez nizanim me çend der bajwar got digot xeta we tehmîl û tenzîl cem we heye ê xeta yê digot yek ji lêliyê siwayê li ma dadikevin le sûkê. Tu dibînî wexta ku dor nezimandin ew seravîs hiştin ku ser dorê bimeşîne. Ev tişt tedel gelek şifêra kir wele na baş wilo. Xwedê me zû fetrê nedixete de musaraheten. Yani wa belkî tediyê me şifêr şoxlim. Siyara camêrkî cem bû min dayê ev teqrîben du meh sê meh û bêtir jî ez yanî nehatime xete. Baş naxwe saeta te xweş. Merheba ji te re. Navê te bi xêr? Ebu Mesûd. Bavê Mesûd te îro ser xeta Kornîş kar dike. Di nerîna te de çi pirsgirêk ser vê vê xetê hene? Dê wek meşakilê me gelek in bes îca em ji kuê dest bêne yanî em nema zanin ji dest ji trafîkê pê dest pê bikin wala ji findeqa hedaya em dest pê bikin wala ji mekteba neqil em dest pê bikin. Yanî gelek meşakilê me hene. Yanî xeta kornîş û xeta hîzamê di alîkî de dibin dibin xetik. Di nerîna te de ev tişt edel we dike wile na? Bi nisbê ji me re ev tişt edel me nayê na. Bes kel xetê me zêde bûne. Ji cenebê xerîb in, Dêr in, Şam in, Heleb in, ji Tilhemîs in. Ev vana bes em ê fêm bikin bê ev siyarê zêde çilo tên xeta me. Ji ber ji ferê me nî kem siyar bê wa baz dane gişa. Teyb tesîra a xeta kornîş yanî em li gor gom dibînin xeta kornîş ji a hilêlîkê bêhtir dirêj e. Çima tesîra wê ne wek hev e? Çima yek ji yekê bêhtir e? Tesîra wê ne wextê me 25 hişt ji destpêkê li min dest pê kiribû. Me 25 hişt ji bo muwatinê xwe û me ji bo kurdê xwe 25 hişt tên. Me kir lijna xetê mesela em 11 heb bûn. Em vî wacibî rabûn me 25 hişt heta roja îro ji me 25 hiştî. Wextê ku em zêde dikin em yanî tadê li hev dikin. Em serbîs in bes li vir tacir hene. Sînaa heye. Sînaa bûya girim nima karin derbas bênê. Yani tu birxwakê dikir heqê birxwê 10 wereqe bû yana 100 wereqe. Bes em dixwazin ser vî tiştî jî ku bisekinin yani. Esarê ê benzînê û mazotê wa çawa ne? Baş in, minasib in ji we re û le hûn çawa dibînin vî tiştî? Xwedê esarê benzînê baş e ne xerab e pak e bes benzînek kuro lewitî gelekî lewitî benzîn. Tadê gelek seyarê me dike û mitebe gelek di şeramelî kornij di çêbûne henefiyê avê kişandine û ser va nesekinî beledîk me heye alisa ser bisekine û yanî kul wahid îdeolojî dişkîn û ziftûlo dimîne. Ew koncal ma çû ev du sal ev koncarê dikolin wilo dimîne. Baş bavê Mesûd saeta te xweş. Ev xetê hatin jî giş muhacirin hatine. Yani feqîrin eg ne feqîr be ekî tek çê naşixulîne. Ha. Yani kêm in ew ji bitirî dişixulîne. Yani qat al anaq û la qat al erzaq wek dibêje. Bira ji xwe bi Baş xal di nerîna te de tesîra a xetê xeta kornîş baş û munasib e ji muwatin re û lena. Gelkî munasib e. Gelkî munasib û kêm jî ne zêde yanî. Ana ahleliye gelkî zêdetir ji wir e. Xeta vir ji ahleliyê firetir û dirêjtir e. Wallah ez insankî muwatan puan siwar têm. Nege no otombêla me heye ez wilo dibêjim. Yanî gerek isweten bi hilêliyê wek hilêliyê be hema. Xal mana te ji va xetê û xetek eks tune ye. Mana te ji vî tiştî heye wele na? Ekîd wextê ki heba eks wê bêtir ji me re xweş ba. Lekan em gelkî dicîvirin heta em dên cihê xwe. Han em ji vir siwar bûne heta beled xweş e. Bes wextê em vedigerin bi wê dewrarê gişt kamîn din xwe em aciz dibin. Ne gelo ma tê me wek heve. Seyarek ji me re tê û tê wek heve. Bes mero tewir e, germ e dinya, eşqe çê dibe ne xweş e. Hewlê. Saet xweş xalo. Ahlen ve sahlen. هلا بالنسبة للتسعيرة يعني بالنسبة للوضع هذا مناسبة يعني. انه يعني ظروف قطع غيار بالنسبه للسيارات عم احكي لك للبنزين عرفت شلون؟ كويسه بس كدخل يمكن للمواطنين مو كويسه بس كمان بدك تراعي الطرفين يعني عرفت شلون؟ بالنسبه لعكسي كثير ضروري يعني احيانا الواحد ب... انا هلا اليوم اين بيتي عم تشوفيه على الكورنيش مضطر من السوق ادور هالدوره كلها لانزل هون يعني حاسه عم حس عم اضايق صاحب السربيس انه عم اضل شايلني لهون عم احس بالاحراج يعني فيا ريت عكسي بالعكس يعني يريح كثير يخدم هالمنطقه كلها يعني يعني في سرابيس حارة بس آه، عدد قليل ويعني زحمه او كذا عرفت شلون؟ يعبوا من السوق ويجوا فعلى الطريق ما في حدا فانا هيك رايي يعني كثير ضروري يعني. يعطيك العافيه. نارينا تدخل سعر اه تسعيرة اه ري مناسبة اه سرابيسا اشترت كمواطن. إيه والله كمواطن تسعيرة قلقي باش مش برقو قول فاس على ايرو كيلو بعجانة باب بصد ورقي كيلو خرتك بجنيه طول ما بصد ورقي قول فاس قلقي ببلاشة وذي قرما هذا وفقير ايش فير في قاع عذابي هذاك يدخل اجبت شو رقم كنا بركايده صار يعطوش جير لازمه بنزين جير لازمه جوتي جوتي دولابا اكيد نكي بيس حزارايا افحمتش معنا ده فقيرش فيرش فقيرو شكي سربقي زاروكي اكيد هاكو عائلة زاروكي هور اكيد مش غير اكيد خاصو ما خاصو اكيد طلباتي زحفه بلي. نارينا تد خطوط عكسي شي ببن باشش مواطن ولا؟ والله نرينا بدا قال كي باشا جبر فقيري قو دار في السوق حيا بقي ريا كورنيش ودريا حزك فاري بقي تمساري بفتي قافت لي دي خوا. او جي عذابك الشوفير يجي وجي مواطن جبك بتكي شغل بتكي بلازبي قو عكس لي بني ني فيري تشيبي قال كي ناطولي قولوا جيت شوف شيبي. يا تبغى سليمات.